Hello friends, sob manu ke aji bi welcome kuri ase. Hope kuri ase sob manu bi bhal ase koina. Aro itya ekta videos, etu forest recruitment, etu gari pra pola laga, etu laga moi ketia apni khan upor te upload kurise. Bishi manu yate sai kena ase, aro bishi manu bhabna kura la awaz moi laga utha laga ase koina moi jani paise. Yate itya nearly 1 lakhs view thakise. 2 din bi sob hua nai, etu major te pura 1 lakh, nearly 1 lakh eneka view thakise etu hua pra. Aro yate comments khan la bi bishi ase. To etu video ke itya moi ki kobo apni khan, etu to ekbar digest kuribi, kuri na moikhan ekjon ekjon logote support kuribo lage koi kena moi laga message etu pathai dibo. To etu piche te, acha, thik ase, etu video te ami khan, moi apni khan upor te ki la video banai na dise poila. Yate apni khan sob dikhibo pari ase. Moi ekta example ekta kobo yate security karne na. Thik ase. Moi eta kotha kotha etu example koi ase de. Moi eta kotha kotha bank la duty ase. To poisa chu kuribole manu ahise na bank bhitor te. To tai khan aha dikhi kena gate khuli kena gusai di kena poisa tu sob chu kuribole ja piche te hala chila na. Eneka type nisna dikhise. Security tu ki la meaning ase? Security tu itya ki dikhe etu rokhabo lage. Aro niju na dikha tu eku nakuribi. Hoile bi complain ahise koile etu ke phat respond kuribo lage. Etu karne etu security rakha laga ase. Hoile bi utu din itya moi apni khan ko video ke poila laga video ke moi apni khan ke pura dikhai na ase. Security la ki behave kurise tai khan pra na. Aro moi report kura time te tai khan eku respond kura nai. To that security tu meaning e nai. To etu ki hua pra koi ase apni khan buji ase. Itya yate moi ke comments te kunuba pra utu time te kile FIR file kura nai. Etu laga moi ekta koi dibo de. Thik ase. FIR khan etu ki ki khan file kuribole la tu thake ki, jua kali moi la ghor chur hoise na, aji morning uthise, moi la ghor ena ena chur hoise koina file kuribo. Etu laga alag ase. Hoile bi on spot tai khan etu eneka cheating pra aha khan nohoile kiba kibi etu nahobole karne tai khan security rakhise. Jodi hoise koile tai khan complain dibo lage na. Aru jodi if complain ahise koile phat respond kuribole karne etu security rakhise tu na. To moi itya etu time te tu moi polai kena ahise, moi bi dukh paise manu ase na. Aru gari pra punja khan tu nichu nichu ghor te bi jai thakibo. Kile tai khan tu gari pra jai ase. To etu pra moi ahi kena moi tai khan ke report dise, "Sir, eneka eneka hoise." To eku alert thakai nai. Apni khan video ke already dikhi ase. To etu laga bhabna pra mon bikha laga awaz utha laga ase. Aru etu ekdam thik nai, ami khan la jaga tu kiba hobole. To itya tu ami khan voice uthaise, uthaise, ami khan age jabole la kosis kuribo. To security laga mon bikha tu etu thakise de. To etu ke ki kuribo lage, kun pra ki kuribo lage, etu tu ami khan ahibole la din te janibo. Etu piche te thik ase, yate moi FIR la bi itya moi koi dise apni khan ke. FIR kile file kura nai? To FIR file kuribole la time thaka nai. Kile hoile to etu tu security khan la galti thakise de. Aru FIR file kura tu ki ase? Etu 3 sal ja piche te bi moi file kuribo paro. Moi la hath te evidence thakise, apni la hath te evidence thakise, kun kun la hath te. 5 sal ja piche te bi apni FIR likhibo paribo. Etu FIR laga etu apni khan ke moi etu laga declare kuri ase. Etu piche te kunuba pra koi moi ke text laga reply kuri ase de. Moi bishi manu bishi text ase, apni khan sabo pare. Yate pra moi choose kuri na etu ke tu reply dile bhal koa laga na. Aru apni khan la mon chutu hua, apni khan la feeling moi comments pra janibole para. Etu pra moi etu la reply di ase. To kunuba pra koi ase ki, "Ei, poila exam na dia age te kobo lage, nohole ki ki na." Apni khan chinta nokuribi etu karne. Itya moi khan pra etu janise to, etu investigate kurise koile to, if tai service te gusi ja piche te bi olabo paribo. Bujise na? Kile koile tai tu already tu duplicate na, misa misi kuri na ola ase to na. To ami khan pra janise, dhurise. Tai in service te gusile bi tai tu olabo de. Etu la ekta apni khan yaad rakhibi. Etu moikhan jaldi jaldi kuribo lage bi nohoi, result bi ola nai. Result ola piche te bi moikhan file kuribo paribo. Etu karne it's too late. Apni khan pra text kura, apni khan laga feeling, apni khan puzzle kha laga na, confuse kha laga dikha pra moi etu la bi apni khan ke jawab di ase. Aro yate moi this video ke moi iman kotha lamba nakobo. Itya moi laga request ekta ase. Jai ja laga video te apni khan ki ki hoise, moi pra ki dekhaise, apni khan sob dikhi kena support kuri kena kiman jon ahise, bishi appreciate kuri ase. Apni khan bi ahi kena moi la osor te tu kotha kuribo para nai, hoile bi comments pra moi manu la feeling bujibo parise. Aro yate eneka apni khan comments laga puribi. Kunuba pra tu Moi eklai dikha bi nohoi. Hoi, moi jani etu din pola din te to sob manu niju la age ki sai na polai ase. To sati, talab khabo, shikar khabo, kot pra ahise, kotha kuribole la time nai. Na, niju age ki pola pra to dikha manu bishi thakise pare. To yate sati moi khan pas jon, choi jon thaki dikha to hoile bi catch kuribo para to moi tai joni catch kuribo parise. Etu aru moi khan eki logote complain dise. To moi khan etia tinjon charjon hi olaise. To after etu video bona pichete moi bi dikhise, koi kena ola manu bi olai jaise etia to. To etia to moi khan tinjon charjon nisnai hoi jaise. Manu to bishi dikhise. Bishi jon ba dikhise. Hoile bi moi yate comments pra puribole para hisab te. To apni khan ke moi ekta request kuribole mon ase. Moi la WhatsApp number apni khan description te bi pabo aru screen te bi moi apni khan ke di ase. Kun kun ba dikhise, apni la naam, apni la detail number, apni ki pothabole mon ase na, khali yate call nokuribo lage. Apni khan WhatsApp kuribo pare, text kuribo pare. Etu moi jani na rakhibole, apni khan moi ke ki text kurise, etu tu kun bi dikhibole nohoi, khali moi dikhibole ase, moi janibole ase. Kun kun ba ki kuru. Khali moi khan janibole karne. To moi etu la last te continue kuribole. To apni khan moi ke etu khan text kuribole apni khan kosis kuribi. Kun kun ba dikhi kena utu pola din dikhi lole moi la piche te bi bishi thakise, age te bi bishi thakise na. Hoile bi etia moi khan voice raise kura tu moi khan, moi laga usor te thaka khan na, moi khan duijon tinjon prai moi khan etu awaz uthai ase. To hoile bi kun kun pra moi la age te bi thakibo, to gari jai ja time te age phale bi thakibo, to tai khan bi dikhise hoile to apni khan moi ke WhatsApp number te apni khan la detail pothai dibi. Eki logote awaz kuribo, bhoi kuribole kam nai dei. Etu piche te last moi ekta kotha kuribo. Etu ending points ase. Yate etia NGOs, civil society, apni khan bi dikhi ase, jani ase. Moi pra complain dia time te eku ek, apni khan pra moi pra complain dia na dia utu time te na jani thakibo. Hoile bi yate apni khan na dikha pra hobo. Hoile bi moi pra etu apni khan ke video show kurise, moi complain dise, ki ki kurise. Eku action na lua lua tu moi khan already jani kena ase. To yate moi khan la galti ase na, na security khan la galti ase na, kun la galti ase apni khan already jani kena ase. To moi khan etia as a brothers and sister, aru eki manu hisab karne apni khan bi awaz kuribi, apni khan bi support kuribi, kiman NGOs team ase, aru kiman civil society ase, moi point out tu nakuribo, ami khan civil society khan bishi thakibo, yate pra kun kun kineka ase investigate kuribole karne na, etu tu, etu moi kile koi ase koile tu, ami khan la jaga te poila 90s laga, 80s la jamana nohoi. Etia tu ki ase koile tu, moi khan recruitment hobi, ki laga hobi, ki hobi, moi khan fair ekta aru transparency na, eneka kuribo lage. Eneka kurise koile tu eku napara manu ke bi pai jabo na, sob tu level te ahibo. Kile bole kunuba tu ghor te bi condition bhal nai, bosti te bohi kena kitab tu olop solop puri ase, kotha kotha na class 8 pass, 10 pass tu chutu manu khan karne ase. To sipai kura tu officer nohoi de, hajira kuribole jabole la ase, aru manu la under te buhibole jabole la ase. Sipai laga ki laga hobi etu tu officer nohoi to. Etu khan kam kuribole karne tu aru niju physical thik thakise koile na, etu khan kam kuribole karne tu etu khan la ase. Aru chutu manu laga service ase etu tu kobo gole tu. Apni MA puri loina degree bhal bhal olai na, eneka hoisile NPSC try kuribo lage, NSSB try kuribo lage na. To yate police constable ekta hoisile, chutu apni tu manu la under te kam kuribo, to apni ke etu pasand na pabo, ena kuri na apni regret hobo ki ki na, etu ahibole la future karne etu na hobole karne service tu etu ki laga ase, etu apni khan ke etu bi koi di ase. To etu karne sob te eki logote equal hole karne eneka ami khan controversy ola time te apni khan la support lage, apni khan la help lage. To etia ahibole la din te etu tu kunu kineka phale complaint tu likhibole ase, etu tu lawyer khan kobole dibi, advocate khan kobole dibi. Tai khan ke bisaribo, hota hoti kuri na etu kuntu wala galti ase, kuntu wala galti nai, etu tu complaint la, complaint likha opor te thakibo. To etu karne apni khan bi para tak support kuribi koina moi etu apni khan ke first janai di ase. Aru ki tu hobole ase, ki tu na hobole ase, etu tu ahibole la din kobo. Aru FIR khan etu complaint file kuribole, kali file kuribo, pusung file kuribo, etu nai. Le apni khan kinika system tu hobo discussion kura piche te ami khan etu kuribole la ase. So ami khan sob manu kiman jon support kuri na ase, etu ke comments ke dikhi ase, kiman jon yate bishi ase, 1000 opor te ase comments ke likha laga kun kun khan. To kiman jon support kuribole ase, aru kiman jon la mon te bikhai kena ase, apni khan la support tu moi etia la WhatsApp number ke dikhibo, apni khan la naam detail moi etu khan tu note kuri rakhibo, to moi yate dikhibo. So guys, next video upload na kura tak apni khan bi thik thak thakibi. To sob manu ke God bless you aru till then sob manu bhal thakibi. Thank you.